Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Yang Mulia. Nasir Usman nyang na di Amerika, anggota ASNLF, harap meukilah lidah-lidah bak gukheun. Gadôh peugah bangai na i luwa nanggroe ureuëng droen. Gadôh peugah merdeka-merdeka nan di luwa nanggroe nan. Meunyoe neuk peubuet peujuangan, neuwoe keunoe u nanggroe. Bék gadôh surat-surat inan, gadôh peugah bangai inan. Nyan neukalon ka hana mupu lagée asée droe kapai. Gadôh peugah masalah nanggroe, nanggroe pak aju-aju. Nanggroe reuloh hanco aju-aju. Inan i luwa nanggroe inan dumpeue na, inan i luwa nanggroe na, menteri na inan luwa nanggroe. Presiden na inan di luwa nanggroe inan. Nanggroe mupat tan. Peugah bangai siuroe teupot droen. Apalagi kita tidak ada hubungan apa-apa dengan mereka. Kalian harus ingat, kami tidak akan menyerah. Papua, Aceh, dan Maluku harus merdeka, dan itu hak kami. Juga saya menganjurkan kepada pejuang-pejuang Aceh, Papua, dan Maluku, jangan pernah menyerah. Jangan pernah takut. Mungkin perjuang kita ini ada sakit, ada susah, ada manis, ada pahit. Inilah namanya perjuangan. Yang penting, setiap kita jatuh, kita harus bangun. Geunteut na neupeugah. Peue pahit manis nyang inan i luwa nanggroe cit manis sabe inan. Wak kée noe lam uteuen kuéh jameun hai. Lam aneuk budé kudeb inoe.